Donc, ça se plaisir au Alvi, Almi, présenté Alvi, puis Birda Migrado en l'Amérique, et fait mia faco et ses botanicos, c'était Junajo intéressé juste Birda. Et nous, comme Esperanto en mia vivo, et ses chefs et Esperanto, la laste à Yaroy, c'est nous, me dirons que c'est vrai Birdo, vrai intéressé juste tout le monde. Donc, existas diversae formoe de migrado en la besta regno. Multae factoroi influas bestan migradon dipende de la continentoi. Exemple, en Africo, la alveno de seca sezono devigas plur miloin da bestoi migri al aliai partoi de la continento. Individas gnuoi, se povos esti zebroi, cete plu, se desas pro vetero, jne sequezo. En montara e regionoi bestoi al sufre de montoi, someri, iros suben dum autuno o por vintrumi en pli facilae condicioi. No, tio esas exemplo de muflonoi, someri supre de la montoi cae pli en la valoi vintri. Norde de la Terre Globo, boazoi migradas constante dum la jaro por trovi qualitain steioi. Tio esas en norda Canado, car encore Finlando, que c'est plus, il y a des migrants, c'est trop nutrado. Vere, nirilatas, il y a des nordes, c'est trop nutrado. Multai insectoi, mal multai insectoi migras compari con mamuloi. Tamen, insecta migrado, ovest esti mirinda, aparte por la monarca papilio en la Americoi, milionoi da monarcoi el vasta Nord-Americo flugas suden por vintrumi cune en Mexica conifera arbaro, ca vividas etan puncton bluan, cefe ti en Mexico, li po milionoi cunigas. Esas mirinde, la arboi esas tiel covritai de papilioi cui poste besonos triaroin por revenicis sude de Canado. Esas veri mirinda afero. Acrido nemigras por escapi malvarmon, compare con monarco, sed esas quiam cia nombro multe crescas, quiam ili multobligas, tiam ili migras por trovi nutradon, que tiel detruas ricoltoin, que tiel. Fisha migrado esas malpli conata al mi, sed mi tamen scias que plurae specioi da fishoi qui nascidjas en rivera dolce aquo, migros post nascidjo alla oceanoi de la mondo. Penso exempli pri salmo, pri anguilo, qui tion faras. Non aperis tio? Non aperis tio afero non. Ah, mi eros che ti refusei? Bone, qui es asci? Ancau multai malgrandai fishoi, kiel heringo, sardelo, cunigas en grandegai gregoi por protecti sin, que tiai gregoi vagadas tra la oceanoi por trovi nutradon. Se non tri birdoi, cioè? Oi, malagrabla tio. Cai bedaurinde venividas a supran parton, sed mi legos albi, kial, ki mi estas non... No bone, kial ne ci birdoi migras? Esa simpla kai mal simpla respondo al tiu demando. Simpli dirite, estas ĉar birdoj ne plu havas ion por manĝi norde, do ili iras suden. Sed malpli simple respondi, kialo rilatas individue al birdaj specioj. En la Amerikoj estas kelkaj ne indiĝenaj birdoj. Yes, Yes, mi diris, en la Amerikoj estas kelkaj ne-indiĝenaj birdoj, ĉefe el Eŭropo. Unuaj koloniantoj alportis ilin, pensante ke tiuj birdspecioj utilos por formanĝi fi-insektojn aŭ por ĉasado, ekzemple ordinara sturno kaj dompasero. Esas bona exemplo de tio. Ili disvastigis, tutiui du birdspecioi al Europo, disvastigis tra tuta continento,
car en toute immigration, car il est importé à Chiti, il n'est pas son fin. Grisa perdrico, car comme une fasano, ses breditae, chas celi, cette plurae liberigita individuae successas poste travivi en la nature. Don Colombo, disvastigis cae sovadigis en ciu urboi cae camparoi en la Americoi. Cae tamen tiui Don Colomboi tutte ne trovigas en la naturo, in vere esas ligitae nur alla urboi. Non de novi? Yes, do. Nu, ni alvenu nun al birdoi naturi adaptitae vivi en Canado dum la tuta iaro. Esas bul plurae specioi da paruoi, sitoi, pegoi, cae galinoi. Paruoi, sitoi, pegoi, estas vivligitae al arbaroi. Sen arboi, ili simple ne povas trovi nutrajon. Ili adaptigis, cae trovas insectoin, larvoin, insectovoin, ce arbotruncoi, cae branchoi, cae tia nutrajo haveblas tutiare do ne necessas migri. Por galinazoi, kiel meleagro, tetrao, cae bonasio, somere ili gratas crondotu esas tiu, kiel coquina familio, ciu? Somere ili gratas grundon por trovi insectoin, vermoin, cae vintri, contentigas pri fructoi cae burgionoi. Do vividas che bild specio ne devas migri se mangiajo ciam haveblas. Charivere ili evoluigis trovas dum la tuta iaro nutrado. Bone. Sed vi anco considero che ni estas la sudo por la pli nordae birdoi. En Montrealo mi parolas che ni estas en la sudo. Necessas anco consideri che la Americoi etendigas de la norda gis la suda polusoi. Montrealo situas sude por multae nordae birdoi. Do ciam vintro vere pli acras ca la neggio abundas, ca estas mal pli da nutrajo norde, tiui nord birdoi el la tundro, tiui nord birdoi el la tundro migras al ni. Do por ili tiui Montrealo estas la sudo. Tiam, eos vidi neggio strigoin, vidi neg en berizon, cae vespera cocustrauto. Tio esas viru, virino. Vidas che li, tio esas, oh, nene tiam vidas la bildon, sed esas hele esas Nord-Americo, verde esas che li trovigas someri, cae por ili, ec mese de Americo esas iam la sudo. Do ili adaptigis, ne irigis tre, tre sude. Nun demandas, respondu alla demando, sed cial birdoi migras alla sudo, cial ili ne ciui adaptigis alla malvarmo. Ni devas reiri multege en la tempo. Ah, yes, esas bon. Ne cotimas che sutiom grande. Bone. Ni devas reiri multege en la tempo, ocasis glacia epoco, dum 100 miliaroi, cae tiu glacia epoco finigis en Nord-Americo antau 14.600 iaroi, tiam, nun tempa Canado, estis covrita ie glaciego, en Montrealo la glacio estis 1 kilometro dica, dum povas imagi ciom alta. Same tiu estis en Scandinavio cae parto de Rusio, povas vidi tuta Canada, tu vas es glaciego, ca vidu un caution parton de la tercoblo es escovrita. Oi, in la tempo rapidas. Post degelado, que mi estas, estis vasta libera territorio, do eventuale con plantoi, cae insectoi, cio comensis e cresci au megi norden, do bestoi cae birdoi anco conqueris tion novan territorion, unue agvae birdoi,
Unui aquae birdoi, kiel anseroi, anasoi, kiu manĝas fiŝojn, aquajn insektojn kaj plantojn, ili alvenis. Ankaŭ vi povas uzi. Ah, jes, estas pli facile. Oh, jes. Ankaŭ marĉaj birdoj iris iom post iom norden, kiel tiuj. Sen vintri, pensu ke ĉiuj lagoj kaj marĉoj frostas komplete. Do neniu birdo povas nutri sin en tiuj lokoj kaj kondiĉoj, do ili iras sude, reiris suden. Kaj kun la apero kaj kresko de arbaroj pli norden, do venis ankaŭ insektvoraj birdoj, kiuj konkeris Nordan Amerikon post la akvaj birdoj. Ĉar ilia nutraĵo de tiuj birdoj ne trovas nutraĵon vintre, do ili iras suden. Tamen, birdoj povas adaptiĝi kiam eblas. Ili ne migras suden. Ekzemple, larĝbeka korvo, tiu meze ĉi tie, ne troviĝis vintre en Kebekio ĝis la kvindekaj jaroj. Mia patro, kiam estis juna, kiam ili aŭdis la unuajn korvojn printempe en aprilo, ili diris: "Ah, ne plu neĝos la aŭ neĝos nur unufoje." La korvoj revenis. Kaj jen nun ili abundas plurdekoj da miloj, eĉ apud mia urbo vintre ili iras kuniĝi dormi en la sama arbaro. Foje ni nombris ilin ĝis 20,000 korvoj, kiuj ne estis antaŭe, kaj nun ili estas kune vintre kaj poste disiĝas. Kial do? Ĉar nun estas pli kaj pli da vastaj kampoj de maizo kaj sojo kaj malpli da neĝo kun klimata varmiĝo. Do korvoj simple trovas forlasitajn grenojn por travintri. Do kiam estas nutrado, kial iri suden se vi havas nutradon? Same kun kelkaj ardeoj kaj anasoj, kiuj ne troviĝis vintre, nun restas, ĉar malpli frostiĝas la riveroj kaj tiel plu. Kaj krome, kelkaj aliaj paseroj restas nun vintre, ĉar pli kaj pli da homoj nutras vintre birdojn. Sed kial la birdoj ne restas sude se la vetero ĉiam bonas tie? Nu, ĉar estas multegaj birdspecioj en la sudo. Mi donos kelkajn ekzemplojn. Malgranda lando kiel Ekvatoro havas 1,622 birdspecioj. Kolombio 1,874, malgranda lando. Vasta Usono 860 kaj Kanado 510. Do estas multe da spaco iri norden, nesti, nutri siajn idojn kaj kiam la insektoj aŭ nutraĵo malaperas, reiri suden, konkurenci kun tiuj miloj da aliaj birdoj, sed tuj kiam eblas reiri norden. Ĉu ne? Alia ekzemplo de migrado estas ne pro ili ne migros same kiel tiuj malgrandaj birdoj, sed estas interese paroli nu pri naĝanseroj. Ĝi ja flugas vere fore, vidu al flavaj teritorioj, sed kial do? Estas ĉar tie en tiuj plej nordaj insuloj ne estas predantoj al ili, ne estas vulpoj, ne estas bestoj kiuj aŭ aliaj aŭ apenaŭ kiuj detruos manĝos la idojn aŭ detruos la ovojn, ĉu ne? Nun ĉar restas nur pli kaj minutoj, mi rapide parolu ne pri jes pri migrado, sed nekredeblaj migradoj. Olimpiaj birdoj mi nomas ilin. Do tiuj estas birdoj kiuj atingas rekordan migradon. Alpa apuso flugis dum 200 tagojn, do pli ol 6 monatoj de Eŭropo al okcidenta Afriko. Tio estas per oni povas fiksi etajn gopusojn, do gopodetektilon, antenon sur la birdoj, tre malgrandaj. Fakte mi partoprenis de kelkaj jaroj en Ekvadoro, ke ni iris savi papagojn, kiuj estis kaptita en arbaro, ke oni volas nigre vendi ĝin kiel dombestoj, ĉu ne? Kaj ni resovaĝigis ilin kaj metis por vidi, ĉu ili travivas. Do oni povas fari tion kun birdoj,
vidi kiam ili flugas ke kiam longit, ne? Do tiu esas nekredeble do tiu birdo. Tiu vi ne havas kolibrojn en la en Eŭropo, sed en Kebekio ni havas, en Montrealo ni havas unu. Se vi iras al Costarico esas 30 kaj Ekvadoro 52 specioj. Nur por montri la diferencon, ju pli sude des pli buntas la specioj. Se ĉi tie ni havas unu kaj imagu Montrealo. Se mi prezentas Montrealo situas ĉu ne vi scias tion? Kaj tiu birdeto ĉu ne flugas 800 kilometrojn super la Meksika Golfo survoje al Meksiko por ventrumi. Ĝi iras al tiuj bluaj. Mago por pesa birdo tia grandezo, cioè kia defio, cioè ancora o che minuto. La bona limoso via vestin gen angotie ricordi flugis de Alaska gis Nov Zelando la ostensistoi gi flugis pli ol 12.000 kilometron kilometron dum dek minutagoj sen ĉesi. Tion mi trovis lastatempe tiun informon, vi vidas referencon. Fine mi menciu la arcta sterno kiu flugas sep foje la distancon tero luno dum sia vivo. Individuo kun GoPro flugadis 86.000 kilometrojn de julio 2020 ĝis majo 2016, ke ĉar ĝi povas vivi 30 jarojn, do oni multe obligis kaj konsideris tion. Do jen mi volis havi tempon por demando, ke mi sukcesis. Dankon por la aplaŭdoj, mi tamen havas etan konkludon. Mi esperas, ke same kiel mi, nun vi miras pri la kapableco de la birdoj. Ili mirinde evoluiĝis, adaptiĝis, kaj mi sincere esperas, ke la homaro konscios rapide ke estas granda perdo, kiam specio malaperas de la tero pro homaj aktivecoj. Jen demandoj. Mi donu antaŭ la demandoj, ke kiam mi diras, ke oni detruas la naturon. El ĉiuj birdspecioj mi menciis al vi 50 en Kanado kaj 800 kiam da en Usono, ĉu ne? Ne gravas tro. 30 el 100, do unu specio el 3 estas malaperanta en Amerikoj pro vastaj kampoj de agrikulturo kiuj uzas kemiaĵoj de detruado de la arbaroj kaj tiel plu. Do unu birdspecio el 3 do estas tamen grava signalo ke ankaŭ multaj birdspecioj estas en danĝero. Ĉu estas demandoj? Estas plezuro al mi. Sukcesis 10 minutojn antaŭe. Ne mi povas rakonti pri birdoj dum ĝis la vespero, se vi volas. Ne hezitu, jes, bonvolu. Mi vere volis havi demandojn. Kiom kalibroj kiom norde ili povas iri? Oni estas ja se ĉu mi havas tiu por mi havas plumon por montri sur ekrano. La mezo, la ruĝa. Do vi vidas ke kolibroj Montrealo jen mi povas vidi Montrealo estas ĉi tie, ĉu ne? Ĉar estas Santa Laurenco, ili iras eĉ pli norde. Fakte ili iras ĝis kiam estas floroj, ĉar por ili floroj gravas. Yes, sed Vaŝingtono estas iu je ĉi tie, ĉu ne? Do dependas, ĉu vi volas per la ŝtato. Estas aliaj kolibroj en la pacifika flanko, estas tri kvar specioj, sed ne la sama specio. Mi havas la ruĝgorĝan kolibron ĉi tie, nur unu specio. Yes, ĉu alia demando? Io non ho pri birdoi, provo che mi nisti o la respondon. Provo, yes. Demandon, dankon, ĉar mi mem nutras birdojn, do estas vere multe da diskuto pri tio en la birda mondo, ornitologiaj kluboj, sed mi tamen konsideras, ke nutri birdojn vintre helpas pluraj unue
tiu esas indigenae, char vidu tiu arbarae birdoi cion mi mensis al vi tiu paruoi, sitoi cae pegoi. Do, esas malpli cae malpli da arbaroi por ili. Do, signifas che tiu birdoi avas malpli da malpli eblezon nutrisin. Ili ne povas iri nutrisin in la campoi mangi maizon che la corpo. Se che se, in mia corto, mi tamen plantas esas ciu tagi, ne ciu tagi, provas planti arboin, sed esas iam plena loco. Sed mi volas diri che se ni compensas che vintri vi nutras tiu birdoi, do vi helpas che ili tra vintrumu, char esas malpida arboi, che tiel printempe ili nascos novoin, che almeno esas nova generazioi. Che ne nur tio, se restas quelcae birdoi qui cutime iras alla sudo, qui el spizelo e paseroi, ne restos miloi, vi nutras, vi avos unu au du in via corto de tui birdoi, no tui birdoi pli rapide ne besonos tiom migri al sudo, char tio posulas energion, vi devas concurrenzi. Anco in la sudo oni detruas la loco in qui ili estas, che ne nur tio, che amoni parolas pri climata changigio, ne si fas no che sos pli varmi. La uraganoi, la stormoi, esas pli cae pli oftai, grandegai, e tiu casa causas che miloi da birdoi mortas. Char ciam ili migras norden, cae ocasas tiu, ili ec, oni, la ventego forportas ilin tre fori super la maro, cae ili ne travivas. Che tira che se vi successas, helpi tiui qui avas malpli da locon por vivi, cae successas che cae ventrumos pli, do mi consideras che se spliccia un itium da birdoi de tuas, sen calculi pri la rem catoi, cioè po milionoi, cioi mangias milionoi da birdoi anco, in la oboe, cerca la oboe, do. Homo itium de tuas ecologion, cae la birdoin, che ecce vi nutras, e veni un vetilo mi, valoras fare tion por helpi, che pli da travivu, cioè. Che tio helpas anco, char tion mi ne avas tempon, sed estas anco birdoi nun migras pli cae pli norden. Exempli, la paruo cun tufoi sulla capo, antaue atingis sudon de Canado, nun ec atingis 100 kilometroi ene de Canado, Quebecio ca Ontario, char mel pli da neggio, anco cardinalo, ruggia cardinalo, cam iesis una, ne estis. Do birdoi comensas ec iri norden, do tio, se oni helpas ilin ventrumi, do eventuali adaptigios, cae malaperos se ni helpas che novae almeno conqueru pli nordan territorion. E tio anco esas avantaggio por anche o tio è stessa idea. Yes. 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 Minuto, yes. Del continente con la strada. Tio ci. Yes. Do tio ci, la omi manca al di là, poi ho demigrato che arriva strada a mezzo vieto, anche o Israele, e se si va a centro. Ah, ne, se tu no, relatas al acta sterno. Non è il tuo birdo. Non è il tuo birdo, non è il tuo birdo. Mi ha detto la chance di maggio di Timbo, in Israele, è stato un forte esempio di Dio. Un po' in tuo cepa e branche di migrato di Africa all'Europa, che è in Africa, Siria e Francia. Perché estas lago, marcia lago, da nord di Israele, che la birda di forte da fluvis, e l'asta tempo che di tutta i lì causi da maggio al campo. E poi vedi tu in che da maggio da agricolturistoi e artefalite nutristi in birda, perché lì ne mangio da maizo anche che io estis, la speciale mangio con la birda, e ciao tio, tiom faciligis la vivon, estas miloi da vivo, il tutti ne trovigas per la nova, per estas tiel tutti ari. Ah, tio, ec Canada anzero, estas tia fenomeno simila, antaue Canada anzero iris anco tre, tre norden, cene veri, si esti un lumen, tio Canada anzero iris, cae ne estis, cae nun ili malcovris, cae cia la lagoi ne frostigias,
kai ke estas la getoj en la urboj nun ili eĉ kanadaj ceroj vivas dum la tuta jaro en la urboj ne estas lupo ne estas danĝero do tiel ne estas ĉasistoj tie ke eĉ la urboj kaj kaŭzas problemon ĉar la fekado de tiuj anseroj en la parkoj estas pli malpurigas eĉ birdoj adaptiĝas kiam estas nutrado sekureco ili ankaŭ adaptiĝas ne ĉiuj birdospecioj tamen ni havas ankaŭ tri minutojn do por demandoj. La demande est terrible là, tu es sévère par la retourne vite. Audis demandant la demande est ce que birdo migras nocte tagi, exemple migrado de corvoi dum la nocto, que de plus. Ne se buta birdo chef la nigra birdo kunijas nocte no por dormi. Es as dormeio. Exemple tu corvoi qui on mi mensis pumiloi dum la tago il es as de sigita chi, que subite qui on commence nectigi vividas ilin qui lui sevas. Esas corridoroi, li kai kunijas, minestias kiu instruas, kiu esas la unua, kiu diras a la dudek mil, esas tiu arbaro, vi venos dormi tie. Kai alia nocto, esas alia loco, sed ili venos kune dormi. Sed tiu esas nur fenomeno anco multe in la sudo, ke bildoi kunijas por sicurezzo kune. Kai mi volis aldoni, ke bildoi cefe migras norde, nocte, char malpli da vento, malpli da chanso che la vetero è su malbona, cae anco malpli da falcoi, accipitroi, agloi, malpli da chas birdoi che un po' scappi, char la strigoi, la bufoi, do tiui noctai strigoi, ne chasas migrantai birdoi, do pli securi migri nocte, yes, yes, yes.